coronavirus ਜਿਹੜਾ COVID-19 ਦਾ ਹੈ almost I'd say December ਦਾ ਵੀ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਬਾਕੀ ਆਪਣੇ ਲਿਟਰੇਚਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਡੀਕਲ ਜਰਨਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ end of February beginning of March ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਪਰੈਡ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਫਿਰ I think about ਜਦੋਂ elective surgery ਜਦੋਂ ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ I think ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੀ this thing is real that this thing is not going to go away. Only certain number of ventilators, the whole world wants ventilators right now. That's why it's so important to implement physical distancing, elective surgeries, and also restaurants bar because if flattening the curve ਜਲਦੀ ਜਿਹੜੇ ਹਸਪੀਟਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਹੌਲ ਕੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਪਣੇ ਪਤਾ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਵਿਜ਼ਿਟਰਸ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਗਏ ਆ ਕੋਈ ਡਰਦਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਬਾਲਾ ਸੋ ਵਾਟਸ ਦ ਹਸਪੀਟਲਸ ਲਾਈਕ ਰਾਈਟ ਨਾਓ ਜਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਆ ਕਾਫੀ ਡਰੇ ਹੋਏ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਆ ਹੁਣ ਇੱਕ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜਦੋਂ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਸੀਂ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਕੇ ਨਾਲ ਖੜਦੇ ਹਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਵਿਜ਼ਿਟਰਸ ਹੁੰਦੇ ਆ we're very family oriented ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੁਣ ਵਿਜ਼ਿਟਰਸ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਆ ਸਕਦੇ are they scared if you're dealing with the families who are upset that they can't be there with their loved ones? ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਗਲੋਬਲ ਪੰਜਾਬ ਵੇਖਦੇ ਵਿਊਅਰਸ ਦਾ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਅੱਜ ਦੇ ਮਾਰਨਿੰਗ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਸੁਖੀ ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸੈਕੰਡ ਸੈਗਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਡਾਕਟਰ ਹਰਦੀਪ ਔਜਲਾ ਜੋ ਕਿ ਫਰੰਟ ਲਾਈਨਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਐਬਸਫੋਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਆ ਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣਗੇ ਕਿ ਉੱਥੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹਸਪੀਟਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਮਾਹੌਲ ਆ ਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ BC ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਰੀਸਟਾਰਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪਿਛਲੇ ਵੀਕ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਪ੍ਰੀਕਾਸ਼ਨਸ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਕੋਵਿਡ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹਜੇ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਵਾਇਰਸ ਆ ਦੀ ਟ੍ਰਾਂਸਮਿਸ਼ਨ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ ਰੇਟਸ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਘੱਟ ਆ ਪਰ ਜ਼ੀਰੋ ਨਹੀਂ ਗਏ ਸੋ ਇਹ ਮੌਤ ਦਾ ਵੀ ਸਹਾਰਾ ਬਣਦੇ ਆ ਡਾਕਟਰਸ ਜਿਹੜੇ ਫਰੰਟ ਲਾਈਨਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਐਂਡ ਦੇ ਆਰ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਦ ਹਾਰਡੈਸਟ ਹਿੱਟ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੋ ਬਾਲਾ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਾਕਟਰ ਹਰਦੀਪ ਔਜਲਾ ਹਰਦੀਪ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਸ਼ੋਅ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫॉर ਜੁਆਇਨਿੰਗ ਅਸ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर ਹੈਵਿੰਗ ਮੀ ਹਰਦੀਪ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਓ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਕਿਹੜੇ ਏਰੀਆਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸਪੈਸ਼ਲਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਰੰਟ ਲਾਈਨਸ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਐਬਸਫੋਰਡ ਦਾ ਜੰਪ ਪਾ ਲਿਆ ਇੱਥੇ ਐਬਸਫੋਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਸਕੂਲ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਸੈਮਨ ਫਰੇਜ਼ਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਮੈਂ ਅੰਡਰ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਉਹ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਸੋ ਮੈਂ ਸਪੈਸ਼ਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਫੈਮਿਲੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਤੇ ਹਸਪੀਟਲ ਮੈਡੀਸਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਸਦਰਨ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਐਬਸਫੋਰਡ ਬੈਕ ਮੂਵ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਜ਼ ਅ ਹਸਪੀਟਲਿਸਟ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹਾਂ since I moved back ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਆਪਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਇੱਥੇ ਆ ਡਾਕਟਰ ਸਿੱਧੂ ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਬੋਪਰਾ ਨਾਲ ਵੈਸਟਵੀ ਮੈਡੀਕਲ ਇੱਥੇ ਵੈਸਟ ਐਬਸਫੋਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ Great. Dr. Ojala, ਜਦੋਂ COVID hit our community, ਉਦੋਂ physicians ਨੂੰ, hospitals ਨੂੰ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ guidance ਮਿਲੀ ਸੀਗੀ? It was obviously something we weren't expecting. So what kind of guidance were you given? Key protocols ਸੀਗੀਆਂ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸੋ ਸਾਨੂੰ Yeah, so ਆਪਾਂ ਹੁਣ coronavirus ਜਿਹੜਾ COVID-19 ਦਾ ਹੈ almost I'd say December ਦਾ ਵੀ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਬਾਕੀ ਆਪਣੇ ਲਿਟਰੇਚਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਡੀਕਲ ਜਰਨਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਗੱਲ ਬਟ ਆਪਾਂ ਜੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਬਾਲਾ ਅਫੈਕਟਡ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ ਤੇ I think mostly physicians ਨੂੰ ਤੇ ਲਾਈਕ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪਰਸਨਲੀ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਆਊਟਬ੍ਰੇਕ ਸਟਾਰਟ ਹੋਇਆ ਉਦੋਂ I think ਸਾਰਾ ਦੇ ਹਾਈਟਨ ਸੈਂਸ ਆਫ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਹੋ ਗਈ ਸੀਗੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀਗਾ ਵੀ end of February beginning of March ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਪਰੈਡ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਫਿਰ I think about ਜਦੋਂ elective surgery ਜਦੋਂ ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ I think ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੀ this thing is real that this thing is not going to go away. I think ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ at first ਥੋੜ੍ਹੀ optimism ਹੁੰਦੀ ਵੀ it's not going to affect us ਤੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ elective surgeries ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਕਾਲਜ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਗਾਈਡੈਂਸ ਮਿਲੀ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ in person exams ਤੁਸੀਂ ਘੱਟ ਕਰੋ ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ
ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਵਰਚੁਅਲ ਕੇਅਰ ਕਰੋ, ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਆਪਾਂ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਉੱਥੇ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਈ ਸੀਗੀ। ਇੰਸਟੈਡ ਇਨ ਟਰਮਸ ਆਫ ਗਾਈਡੈਂਸ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਿਊਜ਼ ਮਿਲਦਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਆਲਮੋਸਟ ਸੇਮ ਵੇ ਨਿਊਜ਼ ਮਿਲਦਾ ਪਬਲਿਕ ਹੈਲਥ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲਸ ਤੋਂ, ਸੋ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਾਈਡੈਂਸ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੋ ਡਾਕਟਰ ਆਪਾਂ ਫੋਰਚੂਨੇਟ ਹੈ, ਡਾਕਟਰ ਬੋਨਰੀ ਹੈਨਰੀ ਸਪੈਸ਼ਲਾਈਜ਼ਸ ਇਨ ਦਿਸ ਥਿੰਗ, ਤੇ ਆਪਾਂ ਫੋਰਚੂਨੇਟ ਆ BC ਚ ਵੀ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਲੀਡ ਕਰਦੀ ਹੈ ਥਰੂ ਦਿਸ ਥਿੰਗ। ਸੋ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਗਾਈਡੈਂਸ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਹੈਨਰੀ ਤੋਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਹਸਪੀਟਲ ਤੋਂ ਫਰੇਜ਼ਰ ਹੈਲਥ ਉਹ ਥੋੜੀ ਸਾਨੂੰ ਗਾਈਡੈਂਸ ਸਪੈਸ਼ਲਾਈਜ਼ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਇਨ ਟਰਮਸ ਆਫ ਆਪਣੀ ਹਸਪੀਟਲ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ, ਤੇ ਫਿਰ ਹਰ ਇੱਕ ਹਸਪੀਟਲ ਆਪਦੀ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੀ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲਸ ਕਰਦਾ ਬੇਸਡ ਔਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ। ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਹੁਣ ਕਲੀਨਿਕਸ ਦਾ ਵੀ ਹੈ, ਕਲੀਨਿਕਸ ਵੀ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਪਬਲਿਕ ਹੈਲਥ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲਸ ਤੇ ਕਾਲਜ ਦੇ ਗਾਈਡਲਾਈਨਸ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਚੇਂਜ ਕੀਤਾ ਹੈ in terms of how we see our patients. Great. And when we talk about stock, PPE, personal protective equipment, the ventilators ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, obviously we weren't prepared for a pandemic like this. So ਜਦੋਂ hospitals ਦੇ ਵਿੱਚ, offices ਦੇ ਵਿੱਚ masks ਦੀ, gloves ਦੀ, ventilators ਦੀ shortage ਆਉਣ ਲੱਗੀ ਆ, ਉਦੋਂ ਸਾਡੀ health authorities ਨੇ ਕਿਵੇਂ react ਕੀਤਾ, and is there still a shortage? ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਵੈਂਟੀਲੇਟਰਸ ਆ, ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀ ਵੈਂਟੀਲੇਟਰਸ ਨੇ ਜਦੋਂ ਇਲੈਕਟਿਵ ਸਰਜਰੀ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਬੰਦ ਕੀਤੇ, ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਵੈਂਟੀਲੇਟਰਸ ਆ ਤੇ ICU ਦੀ ਕੈਪੈਸਿਟੀ ਵੱਧ ਗਈ ਸੀਗੀ। ਸੋ ਵੀ ਨੋ that only certain number of ventilators, the whole world wants ventilators right now. That's why it was so important to implement ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ physical distancing, ਤੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ elective surgeries, and also ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ restaurants ਬਾਹਰ ਇਹ ਬੰਦ ਕੀਤੀ, because ਇਹ flattening the curve ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀਗਾ, because we know only a certain amount of ventilators ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੈਗੇ ਆ, ਤੇ we can only create a certain amount of ventilators। ਤੇ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚ ਦੇਖਦੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ, ਉੱਥੇ curve flatten unfortunately ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ only certain number of ventilators ਸੀਗੇ, and that's why ਉਹਨਾਂ ਦੀ death toll up ਗਈ ਆ। ਆਪਣਾ ਕਲੀਨਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ PPE ਆ, ਉਹ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰਦੇ ਆ this time by doing mostly virtual care। ਹੁਣ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਫੈਮਿਲੀ ਡਾਕਟਰਸ has changed over to virtual care, so ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਥੋੜੀ ਹਾਰਡ ਹੁੰਦੀ, but through the phone, things like that, ਤੇ ਆਪਾਂ ਲਿਮਿਟ ਕਰਦੇ people that we need to see inside of our clinic। ਜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਵੀ ਪੈਣਾ, we make sure they don't have any sort of symptoms or fevers and things like this, ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਓ, ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ limited amount try ਕਰਦੇ use ਕਰਨ ਲਈ PPE। At this time, fortunately, I think they curve flatten ਹੋਣ ਕਰਕੇ, me personally, I don't see too much issues with it in Abbotsford. And again, I'm not talking for all hospitals. I'm just saying my personal experience. Right. That in terms of PPE, we've been the supply chain is catching up, I feel. They ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਸੀਗਾ। So my brother ਨੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਈ trucking company, and then ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ companies ਨੇ ਹੁਣ change ਕਰ ਦਿੱਤਾ to go to make things like hand sanitizer। So ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ some companies who previously were manufacturing something else are now manufacturing things like masks and hand sanitizer। So Baba ਆਪਾਂ ਨੂੰ help ਕਰਦੇ ਨੇ। ਗ੍ਰੇਟ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਆ ਡਾਕਟਰ ਔਜਲਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹਸਪੀਟਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਹੌਲ ਕੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ, ਬਿਕਾਜ਼ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਵਿਜ਼ਿਟਰਸ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਗਏ ਆ, ਕੋਈ ਡਰਦਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਬਾਲਾ। ਸੋ ਵਾਟਸ ਦ ਹਸਪੀਟਲਸ ਲਾਈਕ ਰਾਈਟ ਨਾਓ? Yeah, so hospital a lot quieter than usual। ਤੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੁੰਦੇ ਵੀ afternoon ਦੇ ਵਿੱਚ mostly families visit ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, weekend ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ families ਹੁੰਦੇ, ਤੇ ਉਹ ਹੁਣ ਸਾਰਾ limit ਹੋਇਆ ਆ। ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਰੂਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਆ, usually ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਆ ਨਾਲ family member, ਆਪਣੀ community ਖਾਸ ਕਰਕੇ, ਤੇ ਉਹ ਹੁਣ ਸਾਰਾ stop ਹੋਇਆ ਆ। And that is because ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਹੜੇ hospital ਦੇ ਵਿੱਚ patient ਆ, they are more vulnerable। ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੋਰ comorbid conditions ਹੁੰਦੀਆਂ, diabetes ਹੋਵੇ, high blood pressure ਹੋਵੇ, ਹੋਰ ਕੋਈ cancer ਹੋਵੇ, these things, so they're already at high risk। So ਆਪਾਂ ਮੰਗਦੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਵੀ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ symptoms ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੇ ਤੁਸੀਂ potentially carrier ਬਣ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਸਕਦੇ hospital ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਉਸ ਦੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਵਿਜ਼ਿਟਿੰਗ ਆ ਉਹ ਬਾਹਰ ਘੱਟ ਗਈ ਆ। ਸੈਕੰਡ ਥਿੰਗ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਹੈਗੇ ਆ ਵੀ from nursing staff to cleaners, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ masks ਪਾਏ ਆ। So before you'd be able to walk down the hallway, recognize your friend, ਤੇ ਹੁਣ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਵਾਰੀ ਦੇਖਣਾ ਪੈਣਾ, hey, I wonder if that's so and so, because everyone's face is covered up and stuff। So because of that, it's a little different, but I think community has been helping out a lot। There's a lot of things that the nursing staff and the community
are getting from people in the community, like free lunches and things like that. And it sort of perks, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਥੋੜਾ ਰੂਹ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ we're all in this together ਤੇ I think a camaraderie ਵੱਧ ਗਈ during this time. ਜਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਆ ਕਾਫੀ ਡਰੇ ਹੋਏ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਆ ਹੁਣ ਇੱਕ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜਦੋਂ ਦੁੱਖ ਦੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਸੀਂ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਕੇ ਨਾਲ ਖੜਦੇ ਹਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਵਿਜ਼ਿਟਰਸ ਹੁੰਦੇ ਆ we're very family oriented ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੁਣ ਵਿਜ਼ਿਟਰਸ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਆ ਸਕਦੇ are they scared you're dealing with the families who are upset that they can't be there with their loved ones? ਹਾਂਜੀ ਲਾਈਕ ਆਪਣੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਆਲ ਦਾ ਟਾਈਮ ਮੰਗਦੇ ਆ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਸੋ ਉਹ ਹੁਣ we can't do that unfortunately ਇਸ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ so ਆਪਾਂ at least ਇੱਥੇ fortunate ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ Punjabi speaking nurses ਬਾਬਾ Punjabi speaking doctors there's quite a number in Abbotsford and Surrey as well ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ at least communication ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ but it's not the same as having a family member so ਆਪਾਂ try ਕਰੀਦਾ as healthcare providers ਵੀ phone ਤੇ family ਨੂੰ update ਕਰ ਲੈ now ਇੱਦਾਂ ਜੇ ਕੋਈ if someone's really sick or someone's end of life, but we do make exceptions to let people come in. But again, in the whole those exceptions are very little because that virus sort of enters into that environment without us knowing. Right. ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਸਟਾਫਿੰਗ ਬਾਰੇ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ is there adequate staffing ਜਿਹੜੇ nurses ਜਾਂ doctors ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ health authorities ਨੇ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ front lines ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ is it an adequate supply? Yeah, so I think, I mean, exact number, but I think 70-something doctors who retired in the last 5 years or last few years, they got their license back as well. Fortunately, Haji, we haven't had to use any of them in terms of doctors. So I think staffing adequate at this time. That's twofold. I think number one, there was from the medical standpoint, there is adequate staffing, and number two is that the people coming in, that there wasn't that surge. Because the community listened to all the physical distancing measures. ਇਹਦਾ ਕਰਕੇ ਵੀ community ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਦੇਣ ਆ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਸਾਰੇ backups ਚਾਹੀਦੇ ਸੀਗੇ especially like backup doctors ਇਹ ਹਜੇ ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪਈ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸੋ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੁਣ ਸਟਾਫ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਆਈਸੋਲੇਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਆ ਆਪਣੀ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਦੇ ਆਰ ਇਨ ਕੰਟੈਕਟ ਵਿਦ ਦਿਸ ਵਾਇਰਸ ਡੇਲੀ ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਆਈਸੋਲੇਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਆਪਣੀ ਫੈਮਲੀ ਤੋਂ ਸ਼ਾਇਦ ਦੂਰ ਰਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੀਗਸ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸੋ ਹਾਊ ਇਜ਼ ਦਿਸ ਅਫੈਕਟਿੰਗ ਯੂ ਆਲ Yeah, so biggest change I think we did study practice it's been exactly the seeking usually ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ hospital ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਈਦਾ so ਬਾਹਰ ਆਈਦਾ usually ਆਪਾਂ ਘਰੇ ਜਾ ਕੇ we take off our hospital clothes ਨਵੇਂ clothes ਪਾ ਕੇ but ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੂੰ added measures ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਵੀ ਆਪਾਂ hospital ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ clean ਹੁੰਦੇ ਆ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ clean ਹੁੰਦੇ ਆ ਫਿਰ ਘਰੇ ਆ ਕੇ clean ਹੁੰਦੇ ਆ so ਜਿਹੜਾ ਉਹ process ਆ ਵੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਘਰੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਨੂੰ hug ਕਰਨਾ mom dad ਨੂੰ hug ਕਰਨਾ ਉਹ time ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਵੱਧ ਗਿਆ ਹੈ because we've had to take in all these measures ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਹੁਣ hospital ਦੇ ਵਿੱਚ I don't visit my parents I don't get to see my parents so mentally ਉਹ ਲੈਂਦਾ ਹੁੰਦਾ because you want to be around your friends and your family and things like this but at the end of the day ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਰੇ temporary ਆ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ hopefully in a few months ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ we can start going back maybe not back to what it was but we can sort of lift some of these things now ਜਿਹੜੇ ਕਈ ਮੇਰੇ friends ਆ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ more like direct patient contact with COVID-19 patients some of them it's been very hard for them as well so some ਜਿਹੜੇ ਕੋਲ ਨਿੱਕੇ ਨਿਆਣੀਆਂ ਜਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਉਹ isolated ਕਰਦੇ ਆ so for 2 weeks at a time so it is a struggle but it's something that ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ healthcare providers they've sort of taken it on their own and it's a sacrifice for a short period of time and hopefully we can go back to not to how things were but to a new normal after this Yeah, and definitely ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਈਸੋਲੇਟ ਕਰਨਾ ਆਪਣੀ ਫੈਮਿਲੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿਣਾ because of your work so definitely recognition there what do you ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ enough tension ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵੇਲੇ front lines ਦੇ ਉੱਤੇ what do you think is where that you're finding yourself many of the frontline workers are still struggling with
I think for the most part, there's quite a few resources out there. So I think, public health officials, the government, they're doing quite, in my opinion, they're doing quite a bit to support us at this time. I think the biggest thing going forth, maybe not for frontline workers, but I think small businesses suffer अपने community ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ pandemic ਦਾ ਕਰਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ almost voluntarily one of the businesses maybe some ਕਈਆਂ ਨੇ shut down ਕੀਤੇ ਆ ਕਈਆਂ ਨੇ measures करने पे आपके business effects. So I think once economy starts opening up, अपने जरूरी है अपने ਜਿਹੜੇ small businesses ਨੂੰ support करेंगे. But in terms of healthcare workers, I think we've gotten great support both from the community and government officials alike. Okay. ਇੱਕ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਡਰ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਦੇ ਮਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਵੀ ਹਸਪੀਟਲਸ ਬਹੁਤ ਇਸ ਵੇਲੇ ਡੇਂਜਰਸ ਹੈ ਮਾਹੌਲ ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਡੇਂਜਰਸ ਆ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਉੱਥੇ ਫੈਲੀ ਹੋਈ ਆ ਸੋ ਕਈ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਡਰਦੇ ਆ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਨੂੰ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿੰਪਟਮਸ ਵੀ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਸੋ ਇਹਦੇ ਕਾਰਨ ਆਈ ਥਿੰਕ ਪੀਪਲ ਆਰ ਗੈਟਿੰਗ ਮੋਰ ਸਿਕ ਦੇ ਮਾਈਟ ਬੀ ਐਟ ਹੋਮ ਇਨਫੈਕਟਡ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੌਤ ਵੀ ਹੋਵੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਕਹਿਣੇ ਆ Yeah, so I think and not even coronavirus symptoms. Like even when the key patients, maybe possible heart attack from the whole chest pain, maybe typically emergency room the veteran, or we to go to the emergency room. I'm sure that the sorry public know the emergency room emergency room the measures take there to help prevent the spread of the virus. Je koi bimariya like stroke or heart attack, these things. In a hospital, we have to go. It's important to go to the hospital early so doctors can help you. COVID symptoms, most COVID symptoms, COVID-19 the symptoms, most people recover ho jande ya. They recover ho jande why to bina just supportive care dena. So I think first call always important hai apne family doctor nu karo because that family doctor knows you best. Unnu pata hai exactly how you are, how you behave. So one of the recommendations in mutabak tusi either go to the emergency room or stay at home and self-isolate. So I think sab to jaruri cheez milna hai out the family doctor ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ and on testing I think 130% ਹੁਣ ਵੱਧ ਗਈ ਆ during this week ਤੇ ਇਹਦਾ main reason ਹੈ ਵੀ ਹੁਣ ਜੇ testing criteria ਉਹ ਵੱਧ ਗਿਆ ਆ and also testing capacity ਵੱਧ ਗਈ ਆ so ਜੇ ਕੋਈ ਵੀ symptoms are don't be afraid to reach out to your family doctor for that. ਐਂਡ ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਫੈਮਿਲੀ ਡਾਕਟਰਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਅਪੋਇੰਟਮੈਂਟਸ ਆ ਵਰਚੁਅਲ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਔਨ ਦਾ ਫੋਨ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ ਥੋੜ੍ਹੇ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲਸ ਕੀ ਆ Yeah, so har ek clinic da different protocols. Yeah, for the most part, je koi regular study visit we have try karte to do it over the phone. Okay, so je koi cheez aapa phone de vich kei very simple cheez hundi we medication refill blood pressure check and apna pata technology de naal most of these things aapa kare bhi kar sakde hain hun je कोई चीज की लोड़ है जे फिजिकल एग्जाम की लोड़ है जे किसी ने अख दे विच कोई चीज a number of things mostly ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਜੀ ਲੋੜ ਪੈਂਦੀ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਆਉਨੇ ਆ ਕਲੀਨਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ during a certain time but ਆਪਾਂ ਲਿਮਿਟ ਕਰਦੇ ਆ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁਣ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਲਈ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਥੋੜਾ ਹਾਰਡ ਹੁੰਦਾ ਆ ਵੀ WhatsApp ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਕਰਨ ਲਈ or other technology platform ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਾਣ ਲਈ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਆਪਾਂ ਟਰਾਈ ਕਰਦੇ ਵੀ ਹੋਰ ਕੋਈ family member help ਕਰਨ or try to do it over the telephone but I think this is something in the future ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ will be with us to stay in the coming years. ਡਾਕਟਰ ਔਜਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਦਲਾਅ ਆਇਆ ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਸੋ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਫੀ ਹੁਣ ਬਦਲ ਗਈਆਂ ਸੋ ਵਾਟ ਡਜ਼ ਇਟ ਮੀਨ ਟੂ ਬੀ ਅ ਡਾਕਟਰ ਨਾਓ Yeah, so it's definitely the ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਆਪਾਂ social beings ਆ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ personal interactions ਆ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ so patient we move they nahi dekhna it is a little bit different and a little challenging at times but eh jehdi training apnu mili we through our residency and med school we've learned to adapt they bahut zaruri hai we apnu as a profession to adapt and I think for the most part BC doctors ne adapt kita hai jehdi apne virtual technology embrace kita hai a lot of people are sort of volunteering to go in position that they normally wouldn't. So I think a profession will adapt karna pena and not just our profession I think most industries now adapt karna pena to the new normal to the Dr. Henry Kindi I think the more we embrace this change I think the easier it'll be for us in the future. Right. ਅਕਸਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਆ ਡਾਕਟਰ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਰੱਬ ਦਾ ਵੀ ਰੂਪ ਹੁੰਦਾ ਆ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਡਰ ਹੁੰਦਾ ਆ are you ever scared with this whole situation
Um, we've been trained for this, right? So we've learned about this, and until you see it firsthand, yeah, I think the unknown is scary at times, but we're trained in this, and also ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੇ public health officials, I think I'm both fortunate to hear, we have some of the best public health officials, and ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੇ guidance, yeah, as long as we're listening to their guidance, I think there's it's okay to be scared, right? But it's not okay to panic. We need to be assured that the public health officials, they're doing what's best for us, and all the healthcare providers are doing what's best for us in the community. ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਡਰ ਆ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਡਾਕਟਰ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਹੌਸਲਾ ਤੇ ਹੋਪ ਮਿਲਦਾ ਸੋ ਹੌਸਲਾ ਤੇ ਹੋਪ ਆਈ ਥਿੰਕ ਨੰਬਰ 1 ਚੀਜ਼ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਦੇਖੀਦਾ ਵੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕੀ ਸੋਸ਼ਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਨਾਈਸ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਹੁਣ ਜੇ ਆਪਾਂ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਆ ਵੀ ਸਾਰੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜੇ 3-4 ਇਕੱਠੇ ਵੀ ਆ ਸਾਰੇ 2-2 ਮੀਟਰ ਛੱਡ ਕੇ ਸਾਰੇ ਖੜੇ ਆ ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ when you're driving ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਸਾਨੂੰ as health officials ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਟੋਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਈਏ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ social distancing measures physical distancing measures ਵਿੱਚ ਕੀਤੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੌਸਲਾ ਦਿੰਦੀਆਂ ਆ ਤੇ other thing ਆ ਵੀ ਲੋਕੀ ਹੁਣ different ways find ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ hang out ਕਰਨ ਦੇ ਆਪਾਂ video calls ਹੁਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਗਈਆਂ right WhatsApp calls ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕੀ ਆਪ ਦੇ ਜਿਹੜੇ immediate family ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ time spend ਕਰਦੇ ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਹੋਪ ਦਿੰਦੀਆਂ ਆ Great. ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਰੀਸਟਾਰਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਡਾਕਟਰ ਬਾਨੀ ਹੈਨਰੀ ਨੇ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੱਸੀ ਗਈਆਂ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਪਣੇ ਗਰੁੱਪਸ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ 2 to 6 people ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਸੋਸ਼ਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨਾ ਆ ਬਟ ਕਈਆਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਵੀਕਐਂਡਸ ਹੋਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੁਣ ਲੌਂਗ ਵੀਕਐਂਡ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ ਆ ਕਿ ਪੀਪਲ ਆਰਨਟ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿੰਗ ਔਰ ਫੋਲੋਇੰਗ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲਸ ਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਕੀ ਐਡਵਾਈਸ ਆ ਕਿ ਕਿਉਂ ਇਹ ਹਾਲੇ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਜੇ ਹਾਲਾਤ ਸੀਗੇ ਉਹ ਉੱਥੇ ਤੱਕ ਨਾ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੀਏ because it's still dangerous. So I think ਇਹਦੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਹੈ ਇਹ ਈਵਨ though ਆਪਾਂ ਬਬਲ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਡਾਕਟਰ ਹੈਨਰੀ ਕਹਿੰਦੀ ਬਬਲ ਨੂੰ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਬਬਲ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬਟ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਟਿਲ ਜਿਹੜੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਹੈ ਉਹ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਹੈ ਓਕੇ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਪਾਂ ਫੇਜ਼ 2 ਤੇ ਚੱਲ ਗਏ ਆ ਉਹ ਬਸ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਵੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਪੈਸਿਟੀ ਹੈਗੀ ਆ ਜੇ ਮੋਰ ਪੀਪਲ ਗੈਟ ਸਿਕ ਬਟ ਜੇ ਇਫ ਵੀ ਹੈਡ ਅ ਸੈਕੰਡ ਵੇਵ then we're going to have to go back to phase 1 or even worse. So that is one बहुत जरूरी है because आप on the right track है तो जितना हम आपको जेडी guidance and recommendations मिलती है आप continue करेंगे. ਹੁਣ weather nice ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ weekend ਤੇ there were more people out but as long as ਆਪਾਂ ਬਾਹਰ ਆ ਆਪਾਂ distance ਰੱਖਦੇ ਆ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਹੁਣ ਕੀ ਆਪਾਂ ਫੋਟੋ ਦੇਖੀਏ social media ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕੀ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ small groups ਦੇ ਵਿੱਚ or they're really close to each other ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ sometimes ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਰਾਉਂਦੀਆਂ ਆ but we have to be sure we're doing our part right ਆਪਾਂ ਜਿੰਨੇ ਆਪਣੀ ਗੈਦਰਿੰਗਸ ਕਰਦੇ ਆਪਾਂ ਛੋਟੀਆਂ ਰੱਖੀਏ ਬਾਹਰ ਕਰੀਏ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਟਰਾਈ ਨਾ ਕਰੀਏ ਵੀ 2-3 ਫੈਮਿਲੀ ਸਾਥ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਕਰੋ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਅੰਦਰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੀ ਵਾਇਰਸ ਸਪਰੈਡ ਕਰਨ ਦੇ ਚਾਂਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਸੋ ਆਪਾਂ ਬਾਹਰ ਬੈਠੀਏ ਜੇ ਨਾਲੇ ਜੀ ਗਰੁੱਪ ਹਜੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵਧਾਓ ਬਬਲ ਜਸਟ ਨਾਟ ਡੋਂਟ ਮੇਕ ਦੈਟ ਬਬਲ ਟੂ ਬਿਗ Right. ਤੁਸੀਂ ਸੈਕੰਡ ਵੇਵ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਹੋਗਾ ਡੂ ਯੂ ਹੀਅਰ ਐਨੀਥਿੰਗ ਬਿਹਾਈਂਡ ਦ ਸੀਨਸ ਵੀ ਵੈਕਸੀਨ ਦਾ ਕੋਈ ਹਜੇ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਇਆ ਆ ਐਨੀ ਅਪਡੇਟਸ ਦੈਟ ਯੂ ਹੀਅਰ ਆਫ ਔਰ ਡੂ ਯੂ ਥਿੰਕ ਦ ਸੈਕੰਡ ਵੇਵ ਇਜ਼ ਸਮਥਿੰਗ ਦੈਟ ਮੋਸਟ ਡੈਫਿਨਿਟਲੀ ਮੇ ਬੀ ਹੈਪਨਿੰਗ So second wave, I think there is already planning for the second wave, but I think that we need to keep following the guidance of our public health officials. They're, for the most part, on top of it. And if they do see that there is an increase in numbers, and I think the magical number is if we increase our interactions by, I think, 60%, then that wave is going to start going up. So it's really up to us what we do to sort of prevent this. There's other things that we won't have control over if the border is open and things like that. But we ourselves can do a whole lot. And I think that's where our main focus should be is just on ourselves, making sure unnecessarily. Physical distancing, try to maintain public the families. Dr. Ojala, it's Nurses Week, International Nurses Day today. ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੱਥ ਹੈ ਸਪੋਰਟ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ
Yeah, so nurses, even sometimes more so than us, they're on the front lines and dealing with COVID-19 patients hand to hand. I think most doctors, जब अपन training start करते, we learn a lot from our nursing staff, and we still do even in our practice. So, a big shout out to all the nurses, and thank you for everything that they do because without them, they're a really integral part of our healthcare system. Dr. Ojala, bottom line, ਇੱਕ message ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਨੇ ਵੀ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕ that are tuned in worldwide regarding the situation and safety. And I think the most important thing is panic na karo, right? Coronavirus, COVID-19 is here. Let's just change our habits, right? Number one thing from day one, wash our hands. ਜੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਦਰ ਹੋਣਾ ਵੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਧੋਵੋ ਤੇ ਸੈਕੰਡ ਥਿੰਗ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਸਰਕਲਸ ਆ ਥੋੜੇ ਤੁਸੀਂ ਵਧਾ ਲਓ ਬਟ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਆ ਇਹ ਮੇਨਟੇਨ ਆਪਾਂ ਰੱਖੀਏ ਬਸ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਆ and also in our homes. But I think the biggest thing is we have to be patient and we have to be calm, like Dr. Henry always says. So. Great. Thank you so much for taking the time to speak to us today, and we're very grateful for the difficult work you're doing on the front lines. So thank you again, and we look forward to having you back on the show very soon. Thank you for having me. Thank you so much. ਉਮੀਦ ਕਰਦੀ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਵੇਗਾ ਕਾਫੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਡਾਕਟਰ ਹਰਦੀਪ ਔਜਲਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸੋ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਯੂ ਸਟੇ ਸੇਫ ਕੀਪ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਯਰ ਹੈਂਡਸ ਐਂਡ ਸੈਨੀਟਾਈਜ਼ਿੰਗ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਤਾਈ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਸੱਕੀ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿਕਾਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਡਾ ਹਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਣ ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਲਈ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਲਈ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਵਾਲੇ ਬਟਨ ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰੋ